Sawadee krap, sabai di mai krap. Today we're going to talk a little bit about the floods in Bangkok, some statements, some questions that you can use if you're dealing with people in Thailand who have been through the terrible flooding. These have been the worst floods in Thailand for the past 50 years, and it has affected most of the country. So if you're talking to Thais, you'll be talking about the flooding in one way or another. So let's get down to business here. ที่บ้านของคุณน้ำท่วมไหมครับที่บ้านของคุณน้ำท่วมไหมครับที่บ้านของคุณน้ำท่วมไหมครับที่บ้าน T indicates place. Ban is house, at the house. ของคุณ ของ is of, kun is you, of you. At your house, at your house. Nam tuam, flooding. My, the question particle. In other words, has there been flooding at your house? Ti ban kong kun nam tuam mai, is your house flooded? ครอบครัวของคุณเป็นอย่างไรบ้างครอบครัวของคุณเป็นอย่างไรบ้างบ้างครอบครัวของคุณเป็นอย่างไรบ้าง Okay? ครอบครัว is family. ของคุณ your family. เป็นอย่างไรบ้าง How are they? How are they? How is it? So, how is your family doing? ครอบครัวของคุณเป็นอย่างไรบ้างคุณมีอะไรให้ช่วยไหมครับคุณมีอะไรให้ช่วยไหมครับคุณ is you มีอะไร have anything me is have อะไร is what or in this case anything ให้ช่วย to help ให้ช่วยไหม the question particle in other words do you need any help is there anything I can do for you คุณมีอะไรให้ช่วยไหมคุณมีอะไรให้ช่วยไหมตอนนี้คุณพักอยู่ที่ไหนครับตอนนี้คุณพักอยู่ที่ไหนตอนนี้คุณพักอยู่ที่ไหนตอนนี้ is right now คุณ you พัก that means to live to exist อยู่ที่ไหน where are you living right now where are you staying right now have you been forced out of your house if you have ตอนนี้คุณพักอยู่ที่ไหนครับ where are you living right now คุณมีอาหารและน้ำพอไหมคุณมีอาหารและน้ำพอไหมคุณมีอาหารและน้ำพอไหมครับคุณ you มีอาหาร have food และ means and น้ำ water พอ means enough satisfactory my the question particle คุณมีอาหารและน้ำพอไหมครับ do you have enough food and water okay that's about it for the floods in Thailand if you've got friends in Thailand I hope that you're willing to help them out okay the Thais do need some help with this flooding it's been awful for a lot of them they're very patient and kind-hearted and generous people they don't like to ask for help so I hope that you'll go ahead and offer it without them having to ask you if you're over there on a visit or on business hope you do that okay that'd be great and of course the last phrase is chok di chok di chok means luck di is good luck everybody you see in Thailand make sure you tell them chok di krap